Jrai New Free bơni abih bang mơnuih ƀôn sang khăp jing hăng tơlơi mơđung đĭ kơ tơlơi ră ruai amăng tơlơi phiăn laih tơlơi hơdip. Anŭn mơ̆n ƀă ah kơmơi dŏ anih anai, kơmơi ƀuh tơlơi lu, hăng tơlơi mơak, tơlơi hmâo tơlơi rŭng, hăng tơlơi hơdip, amăng tơlơi lŏn ala grăp mơnit mông. Yua anŭn hrơi anai kơmơi lăm, anai lĕ jing lơ 23, blan 2, thun 2025. Anŭn hmâo mơ̆ ayŏng adơi dŏ pơ Thái anai hmâo tơlơi rơngot hning đa lĕ, tơlơi kơnuk kơna arăng tui duah tơña, laih dơ̆ng kơčưm kơ bruă tơña kơ bruă amăng tơlơi hơdip, amăng dŏ čưh anih Thái Lan. Yua anŭn hơdră mơ̆ng pă kơbiă hmâo tơlơi rŭng anai, tơbiă tơlơi rŭng anai lĕ, tơbiă mơ̆ng ƀing kơnuk kơna Yuan hăng tơlơi ñu čŭk čur kơ čar arăng, laih dơ̆ng hăng tơlơi kiăng pơrŭng ƀing mơnuih dŏ anih čưh Thái Lan, laih dơ̆ng kiăng păt lĕ lŏn čar Việt Nam, ñu lŏm ta ñu krah hơdră ñu ƀôn sang ah. Yua hơget lĕ, yua dah abih bang bruă ñu ƀu dưi ngă ôh. Laih dơ̆ng ñu ĕp mơneč krah hơdră tơpă pă ñu dưm ƀing ayăt rai pơ anih lŏn čar Thái anai lu tăm yơh. Ñu iâu kiăng kơsem mă pô ƀai hmâo anih pơƀut. Pô ƀai hmâo anih kơ tơlơi ĕp pơđung laih dơ̆ng ngă wai sat tơlơi soh tơjô. Yua anŭn hrơi anai lĕ jing, mông hrơi anai lĕ hmâo mă ayŏng adơi ƀôn sang ta, ƀơi anih čưh Thái Lan hmâo 70 čô. Anŭn tơlơi mă nguyên nhân anai ƀă, yua mă lĕ, tơlơi mă anŭn lĕ, ƀu djơ̆ yua kơ tơlơi soh, ƀôdah anŭn yơh tơlơi phiăn Thái gơ̆ mă lĕ mă tơña kơ tơlơi hrăm ar. Laih dơ̆ng kiăng kơ tơlơi anŭn dơ̆ng kơ hiư̆m pă, tơbiă mơ̆ng ƀôn sang plơi pla kơ dih, ƀu hmâo sang anŏ ƀu hiam tơčan, kiăng tơlơi phiăn Jrai ta lĕ, Đê ta lĕ, ta anai čŭk sang anŏ ngui ngor sang anŏ gơh kơčŏk ia anai yơh. Samơ̆ mơ̆ng cơ hội anŭn tăm yơh Yuan ñu iâu mượn gió bẻ măng tăm yơh, ñu čŭk čur čar Thái, anai jơmut hăng Thái ñu hiư̆m pă mă, ayŏng adơi ƀôn sang Đêga ta anŭn yơh. Samơ̆ kơ tơlơi rơngot, tơlơi hning lĕ, tơlơi phiăn, tơdah mơnuih ană ƀôn sang Đêga ta lĕ, dŏ ƀơi Thái anai ñu hmâo djai luč. Khă ih dŏ ƀôdah dua hrơi, ƀôdah klâo hrơi, ñu hmâo mă ôh dơ̆ng. Pơ ră anai lĕ mơnuih djai pơ Việt Nam, samơ̆ pơ ayŏng adơi pơ anai, ană mơ̆n ƀôdah ayŏng adơi iâu gah hăng tăm lĕ anŭn ngui ngor pơ anai mơ̆n. Yua anŭn yua Thái ñu yap kơ tơlơi anai lĕ jing ñu kơñăm mă. Ƀu ñu ƀu yap ta lĕ ƀu djơ̆ kơ tơlơi čŭk kơnap rơngot hning kơ plơi pla ôh, ngă yap anŭn ƀu mĭn mă bruă lĕ jing pơrŭng čar ñu lĕ, anŭn ñu lĕ. Samơ̆ tơlơi anŭn cơ hội kơ ñu lĕ ñu hmâo dưm dăp hơdră mơsĕ anŭn. Ta hơdră anai lĕ ƀu djơ̆ tui ta ƀuh ayŏng adơi ƀôn sang. Hơdră anai ƀu djơ̆ kơ yua dah kơ pơyar kơ anai ôh. Hơdră anai mơ̆ng kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam. Ñu lĕ ƀing ñu dŏ pơ dih ñu dưi hŏk, ñu dưi ngui ngor mơ̆n. Dưi ră pur ƀôdah anai dih mơ̆ hŏk. Tơlơi rơngot hning mơsĕ Việt Nam ƀơh. Hiư̆m pă lĕ. Anŭn ñu čŏp čar Thái. Ñu áp đặt tơ ñu lĕ, ñu lĕ čar Thái lĕ, ñu lĕ, ƀing mơnuih dŏ pơ Thái lĕ ƀu djơ̆ ñu. Ngă ñu ĕp mơ̆ kơ pơkŏn, anŭn ñu lĕ. Anŭn anai hơdră anai lĕ jing tơpul arăng tơ mă bruă tui sem tlang hơnai lĕ jing ayŏng adơi ta, dŏ pơ anih čưh Thái Lan anai lĕ arăng hmâo ƀing văn phòng arăng luật sư UN tui dăp sa tơña kơ bruă kơ ñu mă. Anai nguyên nhân mă anai lĕ tui lĕ ruai anai lĕ yua ngui, ngêñ kơ čar arăng. Yua anŭn yơh mă. Anŭn mơ̆n pă, sa dua lĕ ƀuh mơnuih, ñu yua ƀuh hmâo hrăm ar ôh, hmâo mơnuih arăng ƀâo laih. Ƀu yơh. Anŭn kơ mơi mơtam mơtam ayŏng adơi plơi pla grăp mơnit mông kơ tơlơi anai lĕ, yua dah rĭm ta ƀing mơnuih čưh Thái Lan anai ñu hmâo hră. Hră tơlơi phiăn mơ̆ng mơnuih čưh Thái Lan. Ta thâo tơdŭ anai anai lu mơ̆ kơ arăng plư kơ ta, tăp năng arăng brơi ta lập nhóm anai, hội anai, tơpul dih, samơ̆ abih bang bruă brơi ta thâo arăng. Tơlơi anŭn lĕ arăng kiăng ta jing ngă mơi kơ arăng đôč. Tui ih pơkơdơ̆ng, tui ih ngă pơhiăp đĭ, tui ih phŏng tơlơi soh Yuan, samơ̆ ih khŏm pơñen ih pô ih lĕ jing. Laih dơ̆ng văn phòng ƀơi ih mă, laih bruă hlơi wai lăng ih, anŭn kah ih tui. Tơlơi tui ƀu djơ̆ ôh, ñu brơi công khai kơ ih. Ñu brơi tơlơi tui kơ ih pô, laih tui pơđung đĭ tui kơ mơi ngă, pơđung đĭ tui tơlơi Jrai New Free anai grăp mơnit mông anai lĕ mơi pơđung hăng tơlơi găl. Pơ kơ ñu kiăng mă, hmâo tơpul mơ̆, hmâo tơpul ôh. Yua kơ hmâo tơpul, tơpul mơi ƀu djơ̆ ƀơi anai tơpul, tơpul mơ̆ng anih čar rơngiao, laih tơpul mơi anih lŏn čar Việt Nam, anai yơh. Ƀơi lăm čar Dega anŭn ñu tơpul kơ mơi. Yua mơi anai, anai mơi hmâo tơpul, yua kơ ta hmâo tơpul lĕ, ta mơnuih dŏ anih čưh. Čang čê đôč. Anŭn ană tring ƀôn sang. Anŭn tơlơi, anŭn lĕ jing djơ̆ hăng tơlơi luật quốc tế, hăng tơlơi mă bruă. Samơ̆ ta ƀu hmâo tơpul ôh, samơ̆ arăng lĕ ta hmâo tơpul. Yua hơget lĕ, ñu lĕ ƀing ñu dŏ anih čưh ñu dưi ngui ngor hŏk mơak anai dih, ñu ngui ngor hŏk mơak anai dih. Ñu yua tập trung đông người anŭn. Ƀuh. Anŭn tơlơi anai grăp mơnit grăp blan anŭn, mơi mơtă mơtăn dŏng ayŏng adơi met wa khua mơtuan ƀôn sang ta lĕ. Hlâo đơi kơ tơlơi rơngot, ƀôdah jing hĭ tơlơi rŭng. Hlâo tơlơi rơngot rŭng hĭ dơ̆ng lĕ, jing biă tơlơi rơngot. Anŭn kơ tơlơi tŭm klum abih bang bruă kơ ta hơdip čar arăng ayŏng adơi met wa. Brơi ta thâo pơñen, tŭ pơ Mi ta thâo pơñen. Hơdip čar Mi hăng čar Thái ñu phara. Hơdip čar Thái, ta hơdip pơ anih lŏn čar Việt Nam, hơdip lŏn čar Dega lĕ ñu phara. Yua kơ ñu phara, ta dŏ anih phara anai, anih anai lĕ jing anih dŏ čang tơguan, arăng tơmă bruă. Pơ dŏ čar Mi, ñu mơak laih hmâo tơlơi rơngai, ñu hmâo tơlơi phiăn ñu mơ̆n. Anŭn yơh. Anŭn ayŏng adơi ta lu hiư̆m pă ƀing ñu dŏ pơ Mi lĕ ñu huĭ. Ƀing dŏ pơ Thái hiư̆m pă lĕ ñu čŏng, ƀing ñu čŏng dŏ pơ Thái lĕ kiăng ur nanao, lu rơwe nanao kiăng mơtlaih anih anai, anai tơlơi ƀôn sang kiăng răm kra pơkơnuk prŏk, tơlơi rŭng răng, tơlơi kơnăp tap. Anŭn yơh tơlơi mơphŏng đĭ. Pơ tơlơi ngui ngor sang anŏ anŭn brơi ta găm biă yua dah čar Thái anŭn lĕ ñu hmâo tơlơi phiăn. Čar Thái anai hiư̆m, ñu ƀu ngă ôh kơ tơlơi ƀuh sang anŏ čar Thái. Kret ta sang ƀơi pô anŭn, sang anŭn pô anŭn. Ƀu hmâo mơñi ĕt ŏt anai dih. Hmâo anŭn ñu mơñi, pĕ ñăk tong gong laih dơ̆ng ur hŏk jrao anai dih. Ñu hmâo anŭn ñu pơkŏn. Pơ anŭn ñu lĕ anŭn krep, anŭn krep anai čar Thái anŭn. Pơ čar Việt Nam ta lĕ ñu phara, ih ƀuh. Čar Việt Nam anŭn kŏn net, ñăk net, mơ̆ kŏn prŏng, ñăk prŏng, đung đăng, đung đăng, ta ƀiă. Čar Thái anŭn hmâo anŭn. Anai yơh. Sa dua čar Thái anŭn lĕ ñu ƀu hmâo ôh čuh apui dah kơt hmâo tơlơi ƀu hiam rơjan hă, ƀôdah kơt ñu čuh apui, čuh rơmô, čuh apui đung đăng hmâo. Ñu hmâo anŭn ñu mơ̆n. Krep laih dơ̆ng hmâo anŭn ñu mơ̆n, ñu brơi nao dơr, nao ngui ngor anai dih ñu hmâo anih ñu. Pơ ană ƀôn sang Dega ta lĕ anŭn tơlơi ngui ngor ta, tơlơi nao čuk, nao ngui ngor ha pô sang, ha pô djin lĕ anŭn. Yua dah ñu thâo tơlơi phiăn ñu trŭn trong kơ ta mơ̆n. Anŭn ta. Ñu trŭn trong kơ ta, kơ tơlơi yua, kơ tơlơi ngui lĕ, čuh lŏm sa pô sang. Pô sang anŭn ñu djai, ta đa čuh lŏm ta. Hrơi tŭ, dua hrơi, tlâo hrơi tŭ, ta mơ̆ lĕ thâo pô sang anŭn hŏ. Yua anŭn yua tơ ƀôn sang. Pơ đa lĕ mơ̆ tơ ñu, amĭ ama ơi yă djai pă anih lŏn čar Việt Nam. Pă Việt Nam ta ngui mơ̆n, ta anai ngui mơ̆n, anŭn yua tơlơi anŭn ƀu hmâo bằng chứng ôh či ta ngui. Anŭn ñu ƀu thâo ta ngui kơ tơlơi rơngot sang anŏ. Ñu lĕ ta ngui lĕ pơmĭn pơrŭng tơ ñu. Yua anŭn cơ hội anai lĕ Yuan yua Yuan, kŭk anai Yuan yap anai. Ñu yap, ñu yap ƀă, mượn dấu bề măng. Tơlơi cộng sản ñu čŭt tăm čar Thái anai. Čŭt ñu lĕ ta ƀing anŭn prăp met kơ bruă tơlơi rŭng lĕ anŭn. Anŭn ñu lĕ ƀu yơh. Anŭn kơ tơlơi čar Thái mơ̆ ñu mă. Ñu mă ñu mă đôč, ñu mă anŭn lĕ ñu yua tơlơi prăk yơh. Mơ̆ng prăk yơh nao, lăm hơčô mĕ pơpơi. Anŭn hmâo mơ̆ tơlơi rơngot, mơ̆n arăng čua ta abih bang bruă, brơi ta thâo pơñen, mă tơlơi soh ta kah, ta thâo hrăm, mă mơ̆ng tơlơi rŭng răng ta kah, ta hmâo tơlơi mơak, samơ̆ abih bang bruă brơi ta thâo kơnang kơ Ơi Adai, pă ta nao, pă ta dŏ, yua dah wơ̆t kơ kâo pô, lơru ayŏng adơi ta anŭn mơsĕ mơ̆n, yua dah ta dŏ anih čư̆ Thái Lan mơ̆n dua. Tơlơi rơngai, tơlơi tơnap tap, tơlơi ruă ruê, lĕ abih bang bruă brơi ta thâo kơnang kơ ta pô lĕ tơ jing. Ƀu djơ̆ ta dŏ ôh kâo tơlơi rơngai ta tui hluai kâo đĭ dêh kâo kiăng pơkiaŏ lah. Kâo rơngai anai kâo dŏ čar Thái tự do ai kâo tăm tui hluai kơ ngă. Kâo hmâo laih UN pơgang. UN ñu pơgang ta một phần. Một phần, một phần, một phần dŏ kiaŏ ta luật UN mơ̆n. Ta thâo UN pơgang ta djă dêh ta hia tơl arăng anai. Hia ur rah lian, hia rơbat, ta rah lian, pai rơbat anai dih. UN kăn pơgang ta mơ̆n. Anŭn mơi ruă kah tan ta anŭn mĕt wa hmâo mơ̆ hrơi anai hmâo tơlơi rơngot, ayŏng adơi ƀôn sang ta hmâo dŭm pluh čô kơ tơlơi ră mă, yua kơ hăng tơlơi ngui čuk sang anŏ. Pă anih lŏn čar Việt Nam ƀu hiam pơjăn, anŭn hrơi anai ră mă yua ƀôn sang. Anŭn bơni ƀôn sang khăp ing sem lăng video kơ mơi hmâo mơnit mông, đung đĭ, bơni ră ƀă anih ră ƀă.